okata ni se me na dina tiko vei keda na dina oqo, oya ni kaya na iVolatabu ni sa dau cakava na Kalou na veika kece ga me ra vinaka kina ko ira era sa lomana koya. Se cava na draki eda dau sota kaya ena gauna eda tukuna ni ca, se cava na vakatutusa eda dau vakatutusa kina na tamata, na sega ni vakabauta na Kalou, lomana na Kalou, me dau dua tani na nona rai kei na nona vakatutusa, oya ni levu cake Sega keimami tiko ena butobuto, o voliti keimami na rarama. Keimami sa gadreva me sa rarama taucoko na veika kece ga me baleta na neimami bula. Keimami tokona vakacavara na ilakolako keimami vakatusa ga kina na nomuni vinaka. Na vinaka oqo tu ga vei kemuni. Ni vosa vei keimami, dila kina na nomuni rarama, keimami kila kina na lomamuni. Ko sa vinaka, ko sa yaga, ko sa dau sara. Ena yaca i Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Sa takarua na vuvale nei Aisake, rua na luvena o Iso vata kei Jekope. Baleta e dua na malumalumu ga ka sega vei rau na itubutubu. Na ka e vakatokai na caste system ena loma ni vuvale. Aisake, dau nona itoko voli na qase o Iso. O Repeka nona itoko na luvena ko Jekope. Na leqa ni veivakaitokotaki ena loma ni vuvale sa yaco kina na leqa sa taraka toka kina na vuvale. Ni sa vosa na ulumatua ka tukuna, ni gauna ena mate kina o tamamu, au na vakamatea na taciqu. Cauravou saka ga na veiwatini oqo, na ka me na caka se cava na iwali ni leqa ena loma ni vuvale. Ni sa mai vaqo na kena irairai, na vuvale ka vakabauta na Kalou, na ulumatua nei Eparama, na tama ni vakabauta. Sa nanuma me sa kena iwali, me sa tukuni vua na nona oqo, biuta na vuvale, lako ni vakasaqara na nomu bula. A sa lako na gauna oqo, sa yaco na gauna me sa mai ka tu e dua na gone e susu e loma ni kaobu. Na vosa beka vakarau na street kid. Sa lai moce i tuba. Na vakasamataka na irairai ni koto na wase 28. Sa lai vakaloloma na gone oqo ena dua na vatu. Moce tu ena loma ni veikau. Moce duadua tu. O tiko mai vale, tamana kei tinana. Ia kalougata na nona ilakolako na gone oqo. Rairai a sa mavoa mai lomana na veivakavuvuli vakalou me baleta na nodratou Kalou. Ena vanua ko Peceli, qai rairai a takoso kina vua na nona Kalou, na Kalou i tamana, na Kalou i Eparama, ka vosa vua, duri ena mataka ni siga ya, e vakaduri cake na vatu. Ka nona iloloma ka livia kina na waiwai, ka lotu vua na Kalou, ka vakatoka na vanua ya ko Peceli, a vale ni Kalou. Na vanua e caka kina na dua na veiyalayalati kei na Kalou, me rawa ni vakacagau na ilakolako me vakasaqara na nona bula. Oti e 20 vakacaca na yabaki, sa nanuma ni sa tei lesu mai na ilakolako, ni sa rawata mai na nona vuvale, me sa vakasaqara tale e dua na vanua vinaka me lai taukena. Sa mai rawati na veivinakati kei Iso na tuakana. Sa toso mai na levu ni ilakolako. Sa yaco na vanua o Sikemi. Sa raici koya ni sa vanua vinaka dina. Sa vanua vinaka sara. Ena kena nona rai ga na tamata, rai ga na yago. Ni raica na ituvaki vanua. Sa volia kina e dua na tiki ni qele ena 100 na ilavo. Dede vakalailai. Dede vakalailai, na toka ena vanua vinaka oqo, sa yaco na leqa ena loma ni vuvale. Sa mai toka na vuvale, na vuvale ena vanua ka vanua kata me vanua vinaka, vanua bulabula, vanua sautu. Ratou nuitaka ni na mai cabeta na vuvale, e dua sara na vanua vinaka sa tu ki liu. Ia sa mai leqa ena vanua vinaka. Na vuvale vakabauta na Kalou, vakayacora mai kina na kena veiyalayalati, sa mai tiko ena vanua vinaka, ia sa mai yaco tale na leqa. Sa nanuma na neirau, na luvena e dua bau vakaitaina, me lako yani. Me biuta na vuvale me lako yani. Me lai tovolea me vulica na itovo ni vanua vou, na kena isulusulu, na kena draki, na kena ivakarau, me vakaitovotaki koya kina, me vakasuluma kina na nona bula. Sa yaco kina vua na leqa. Veika sa tukuna na mataka edaidai na vukani, na noqu ulutaga mada qarauna na draki ni gauna vou ena vanua vinaka. Sa yaco na leqa ni sa mai tau vua na cakacaka vakaloloma. Koya vaka eda sa rogoca ni sa levu sara e Viti edaidai. A mai kucuvi na luvedrau gone yalewa. Rau sa rogoca na veikatini, na ganena, rau sa lako yani, rau sa lai vakamatei ira kece na cakava na ivalu oqo. Ni mai cava tiko na wase 34, eda rogoca ni sa basika dina na irairai ni kakarogo ni vuvale oqo, ni ratou sa veileti tiko. Sa tukuna vaqo na qase o Jekope, rau sa vakuinakataka na yacaqu ena vanua oqo, na vanua Tabana Vakavinaka ni wase 35. Ni qai dolavi na wase qo. Kalougata na vuvale ni qase qo, na rogoca ni sa vakasama yani qo. Me dusia ka me vakabulai kina na vuvale. Sa vakasuka tale ga ko Peteri. Mo e tekivu kina. Matai sara ni vakasama au nanuma me vakaleleci keda kina na siga levu edaidai. Meda dau qarauna na bula ni tawase. Au kaya sara tiko na vakasama qo, meda dau qarauna na gauna eda dau biubiu kina ena veigauna ni draki vinaka, meda dau sema vakayalo ena noda lotu, ni da biuta mai e vakacava na irairai ni bula kei na vakatulewa eda cakava tiko. Ka sa tiko sa dede na biubiu mai Peteli. A vale ni Kalou, a vale nona qaravi na Kalou, na vanua ka caka kina na veiyalayalati ya, sa balavu na ilakolako. Na biu mai kea. Sa mai yaco. Sa mai vakatokotaki na bula. A sega ni vakarorogotaki na Kalou ena vanua vou, ena vanua vinaka. Na kena iwali ga, na Turaga, lesu tale ga ena vanua vou. Ni sa na itokani ena mataka edaidai, na ka bibi vei keda eda sa lotu edaidai, meda maroroya na itovo kei na ivakarau ni bula, kilikili kei na bula eda kaya ka vakasuka, eda sa tu kina, ni da vakabauta na Kalou. Tukuna o Paula vei Roma, dou kakua ni vakatabakidua kemudou kei ira sa vuravura. Ia dou matalia ga sa vakavoui na lomamudou kei na yavamudou, mo dou kila vata kina na loma ni Kalou. Koya sa vinaka, koya sa yaga, koya sa dau sa vinaka na veika e kauta mai na gauna oqo. Ena vanua vinaka eda tu kina, ia meda qarauna ga, meda lakolako ena vakatokotaki keda, ena buli keda tale, ena buli, buli, buli yani kina na vakatokotaki. Technology sa rauta tiko mai, sega ni ca, ia leqa wale ga na mai buli keda vata yani kina na vakatokotaki na Kalou. Ni vosavosa e tukuna na wekada mai ca o Arisona. E so na itovo sa vakatokotaki keda kina. Sa vakayayani kina na irairai ni lotu eda vakatusa tiko ni sa lotu kina. Sa vakavesuki keda vakalevu na itovo ni gauna kei na veika e vakarautaka tu na gauna vou ena vanua vinaka. Sa vinaka na itutu ena tiko kina. E ka ga na matamataka, na rairai kei na matamataka. Na vakabauta ya. John Wesley, oti 12 na yabaki na nona cakacaka vakaitalatala, sa qai vakila tale na katakata oya, o sa raici keda mai na gauna qo. I could feel my heart strangely warmed. Katakata ya, ka qai vakila kina. Da rawa ga ni da rawa na vuravura e tiko kina, da na matanitaka, da dilaka na kena rarama, da rawai ira na turaga ni butobuto ka batabata tu. Keda da kacivi kina, keda da itubutubu, na loma ni matavuvale, da katakata kina. Rawa ni da katakata vaka kina na luveda kei na noda ivavakoso. Kevaka sega, sa vakacava na irairai ni vuvale, vuvale levu eda susuga tiko, kevaka sa batabata tu na gauna. Na ivosavosa nei Jekope, sa dusia sara ga na batabata ni loloma sa tiko. Sa sega ni bibi vua ni sa mai tukuni vua ni sa tukuvi na luvena yalewa ko Taina. Sa bibi ga vua me ra vakasamataka na nona iyau. Dina veiwekani, tutu vakaitubutubu, tutu vakailiuliu. Noda katakata se batabata na noda loma, na noda tukuni levu, na noda levu, na noda matamataka, na veika eda cakava kei na itubutubu a lako mai na gusu. Ena dau qarauna. Kena levu na vakavoataki eda sa cakava tu ga na noda loma ni vuvale. Vakabauta ni dau ni vakadinadinataka. E levu na vosa bibi eda tauca vei ira na luveda. Ia sa tukuni tu ga na noda bula. Keda meda okati meda thermostat, noda thermometer. Thermometer e marautaka na katakata, e? 31 ni draki, 32. Katakata tositaka. Na thermostat e sa na control taka. Na biuti koya e dua na matau kina na toka mai. Vanua ni na matau ni siga ni koya na control taka tiko na katakata ni bula e tu kina. Basika kina na rairai ni veiqaravi ka vakalomalotaki kina na Kalou. Kei na tou sara na mataka edaidai. Vakadinadinataka na vuvale qo ni sa tou qarava na Kalou tani. Na tukuna na Kalou ka raica tu mai ni o Jekope na Kalou tani. Tou sa lomavata kina na vuvale. Sa biu na Kalou tani. Tou sa biuta tu mai, tou sa buluta tu ena ruku ni vuniwaki, sa veisau na nodratou isulu, tou sa lako sere. Dou lako mai kei kemudou sa leqa ca, dou vakacegu mai oqo, ka ravi ki vua. Ko sa oca, ko rarawa, ko sa tutugu, lako mai vei au, sa kaya ko Jisu. 52, dou lako mai na oca ki vei Karisito. Na dui colacola, dou kauta mai oqo, dou vakabauti koya ka ravi ki vua, mai vakacegu rawa na tawa. Dou dau tiko dou sere, dou mai vakabauti Jisu sa kacivi kemudou, dou na kune vakacegu, dou na kune bula vou. 68 sere, na noda idrodro ko Jisu.